particulièrement aux ateliers Birabèn, en fait, à force de participer au carnaval, donc d'abord comme public, hein, en fait, depuis de nombreuses années, et comme ça me plaisait pas mal, et que j'ai appris qu'on pouvait en fait aider à fabriquer la monaca qu'on brûle chaque année, les géants, les cabosses, et cetera, ça m'a intéressée en fait de venir participer ici. Voilà, donc les ateliers Birabèn, ben, c'est l'endroit donc on fabrique tout ça, tout ce qui est géant, donc le Sant Pançard qu'on brûle chaque année. Il y a aussi également tous les costumes. Ça, on a toujours besoin de pas mal de monde, donc, parce qu'il y a des choses à retaper, à peindre, à créer, faire du papier mâché. Donc là, ici, en fait, ça touche un peu à tout. Ça peut être autant de la menuiserie que, oui, de la peinture. Enfin, c'est surtout beaucoup de bricolage, en fait. On utilise différents matériaux aussi, donc c'est pour ça que c'est intéressant d'être nombreux, parce que bon, chacun apporte un peu ses connaissances, que ça soit autant vis-à-vis des arts plastiques que autres, qu'au niveau du petit bricolage ou du bon sens, tout simplement. En participant donc aux ateliers Birabèn, ça m'a envoyé petit à petit, en fait, à m'intégrer au CA, donc, du Carnaval Biarnés. Donc du coup, là, je suis co-référente des ateliers et donc ça m'a permis de m'intégrer un petit peu plus, en fait, dans la construction du carnaval, ce qu'on pouvait proposer, voilà. En fait, on est surtout dans le rôle de la transmission. En fait, ça se joue entre les anciens, comme par exemple Will, que vous avez ici, et puis et moi, par exemple, qui sommes là depuis, donc, oui, 2, 3 ans. Donc, on connaît bien les lieux, on sait à peu près où ça se trouve et ce qu'il faut faire comme tâche, et puis on arrive à peu près à le situer dans le temps aussi. Mais donc, on accueille les nouveaux et l'idée, c'est vraiment qu'on transmette aux nouveaux. Donc ensuite, chacun vient et petit à petit devient capable de savoir ce qu'il faut faire, ce qu'il faut utiliser, et cetera. Et comme nous, en fait, avec Will, on est arrivé aux ateliers par le biais d'un autre qui s'appelle Biquette, qui nous a montré, en fait, tout ça. Voilà. Mais après, bon, voilà, l'idée, c'est que plus on est nombreux et moins on a à s'y consacrer vraiment à 100 %, j'allais dire, enfin si, mais pas 7 jours sur 7, quoi, parce que ça peut être sympa quand même d'avoir des jours pour se reposer. Voilà, mais sinon, c'est vrai que plus ça se rapproche du carnaval et plus on est à fond. Donc là, on essaye quand même depuis l'année dernière de s'y prendre un petit peu plus tôt dans la saison. Donc on va dire à partir de, allez, novembre. Novembre, là, on commence. On aurait bien aimé commencer déjà en septembre, mais bon, après, c'est compliqué d'avancer trop non plus dans le temps, puisqu'on doit d'abord attendre les bilans de l'année passée et puis choisir le thème. Selon le thème, on fait la posture de Sant Pançard et voilà. Il y a aussi donc beaucoup de réflexion, en fait, au tout départ, en novembre, décembre. C'est beaucoup de, oui, de réflexion sur la posture qu'on fait prendre à Sant Pançard, par exemple, les costumes qu'il y a à retaper. Depuis 2 ans, là, en fait, on a, la nouveauté, c'est qu'on a créé des géants articulés. Il y a le Minjamund et donc depuis l'année dernière, il y a Yann Delours également. Donc tout ça, ben, c'est à réfléchir à plusieurs, à prendre des décisions, à, pareil, avoir des idées, et cetera. Et puis après, on se met au boulot à la partie pratique, à la fabrication. Qu'ei un ninèc, qu'ei un ninèc. Ça y est, que l'as pres? Pas a jo, eh? Que soi era gran mair. La gran mair. Era arrièra gran mair, allez. Quin atge a? Qu'ei joen aquesta. Jo eth carnaval, qu'i a ua pausa qu'i sui, tu qu'i èras abans. Qu'èri a Santa Relí, dab un aute grope, dab Irène, Françoise, d'aute, Françoise Closier, enfin, d'aute, un aute grope. E vosauts n'i èra pas dab jo, non, en aqueth moment. Je suis là depuis, je ne sais pas. Petit a petit, qu'èm arribats ací, que èra ua collèga de tribalh, mès... En quelle année je suis arrivée, je n'en sais trop rien, moi. Qu'è 2 ans qu'èm ensemble, totas tres. Abans qu'èran mei nombrosas, qu'èra de monde. Pas une dizaine d'années, non, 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 non. E ben, qu'èm vengudas tà har costura, tà reparar, apedaçar, apedaçar totes es costumes qui son esperrecats pendent eth carnaval. E qu'èm tres o quate maximum. Mès que son eras mei bonas qui i a. Certainement. Mais on voudrait bien en avoir d'autres quand même, hein. Tiò, mès entertens. Es que s'entenen com es cinc dits dera man. De la Roma foire. Abans i avè mei de monde, i avè Magui, i avè Solange, i avè, èra de monde, i avè, e dempuish dus, tres ans qu'èm tornadas e que s'èm trobadas, c'est ça ? Oui, oui, non, mais c'est bien pour ça que on s'est fidélisé, il y a l'idée de partir au Hédas, c'est d'ouvrir sur le public, devient un peu une urgence. E autalèu que carnaval ei passat, autalèu que carnaval qu'ei passat, e ben, que se hicam, que vienen. E aquiu qu'èm ara fin, benlèu que van enguèra un divés, e après que hican era clau devath dera pòrta. Ansó, tu sais, ça a été des retrouvailles parce qu'on n'allait plus en Aragon. Donc on avait laissé un peu tomber tout ça. J'avais refait un lien avec Raca. Et puis, Ansó est revenu nous chercher. Parce que je pense que le lien, il est plus fraternel, il est plus chaleureux, il est plus avec ce petit village. Et ça se fait bien parce qu'il y a deux envies. Il y a l'envie d'Ansó et il y a l'envie du carnaval béarnais. Donc quand les deux envies se rejoignent, c'est facile. Une prof de français, où je leur disais qu'il n'y a pas de frontière. C'est vrai que ce sont deux communautés qui ont des liens, de musique, de danse, de langue, d'imaginaire, qui sont très, très, très proches. Donc c'est très facile de communiquer ensemble, c'est très facile de faire de la musique, de chanter, de danser, d'être ensemble dans la rue. Parce qu'Ansó, c'est très rigolo. Quand tu arrives dans l'après-midi, c'est vide, c'est désert, t'as l'impression d'un village inhabité. Et puis dès que la nuit tombe, en fait, il y a du monde partout. C'est fabuleux de voir les gens sortir de partout. Et donc Ansó, moi j'ai eu beaucoup, beaucoup de plaisir à renouer avec Ansó cette année. Et la préparation d'Ansó, c'est juste un peu compliqué parce qu'on y transporte beaucoup. Preparar es paquets. Après, une fois qu'on y est, c'est un côté un peu magique. Aquiu qu'i a tribalh tà las costurèras, justament, tà preparar es costumes, tà seguir. C'est des très, très beaux moments. Prengom lo temps de parlar en purmèr, çò qui èra hèra important tà nosautes, de trobar ua basa, un estat d'esperit de çò que volèvam dens lo carnaval, pas sonque dens la programacion, mès tanben çò que volèvam har de l'idèa de carnaval, çò qu'avèm dens lo cap quan disèvam tots los individuaus dont ABCA, ben, qu'ei çò qu'ei de har carnaval augan e adara, ací e adara. Donc, ei partit d'ua basa qui ei un estat d'esperit, que hiquèm tres mots qui tà nosautes èran importants tà, ben, tà aver dens lo carnaval, voilà. E que i avè hèra de mots au final, mès que i avè mots qui tornèn, que i avè lo mot contemporanèu, que i avè lo mot patrimòni, que i avè lo mot holia, que i avè lo mot locau, universau, que i avè hèra de mots, mès que i avè mots qui hasèvan consensus, saps? E donc, èm partits d'aquò, e aquò qu'ei hèra, bèi important tà nosautes, pr'amor, ben, après, lo tribalh de comission, lo tribalh de cadun dens Carnaval, pr'amor lo tribalh de Carnaval qu'ei un eveniment deus gròs e qu'ei un tribalh deus hòus a l'annada, que du coup, que definiva lo tribalh de cadun dens las comissions, saps? Donc, èm partits dens aqueth estat d'esperit, voilà, aquesta basa comuna qu'avèvam, e donc après qu'èm partits a batalar dens las comissions tà, ben, apitar un navèth carnaval. E donc la comission pròg, qu'a un cahier des charges, sai pas quin díser, un cahier des charges, voilà, de har creacion, de questionar çò qu'èra har carnaval, e estar, ben, biarnés, estar dens un territòri com lo Biarn, estar biarnés augan, qu'ei çò qu'ei d'estar biarnés, d'aver lo carnaval e de har carnaval dens ua ciutat com Pau. Voilà. Donc, ua programacion convencionau, adaptada au lòc, adaptada a l'ambiança deu carnaval, donc ua programacion hestiu, ua programacion, ben, dinamic, tà har dançar la gents, tà har, voilà, mès pas sonque, voilà, qu'èra important tà nosautes d'amuishar navèras formas, saps? Navèras formas, formas de qualitat, formas ancradas dens d'autes territòris, voilà, tà, ben, tà's questionar tanben, ben, si vei que vienen de Bretanha, que hèn cançons de Bretanha, que hèn gwerz, que hèn danças de Bretanha, gavòt, an dro, laridé, voilà. Mès dab sonque dus micròs, dab beatbox, human beatbox, donc har ritmes e tanben sons a l'encòp dab sonque la boca, voilà, shens nat efèit, mès, ben, quan entenetz aqueths dus tipes, que't dises, mais putain, ah ouais, que hèn beatbox, que hèn un dequerò iper tribalhat, iper, enfin, d'iper bona qualitat, que sembla au hip-hop, mès tanben, ben, que sembla a tot çò que coneishi de luenh de la cultura bretona, saps? E donc, tà nosautes, e donc, que questiona lo hèit de's díser, ah ouais, e jo, qu'ei çò qu'èi jo aquiu en tradicion, qu'ei çò qu'èi, voilà, tà har com los dus que vei sus l'empont, là. Voilà. Donc, programacion convencionau, adaptada au lòc, adaptada a l'esperit de Carnaval, mès tanben que decidim tanben de har creacions. Voilà. Tà nosautes qu'èra iper important de har creacions, pr'amor per nosautes la musica tradicionau, las culturas tradicionaus, lo patrimòni tradicionau, qu'es com ua, sèi pas, ua ondrada, une vague. E donc, tà nosautes qu'ei la tradicion que la vedem atau, saps? Ua tradicion tostemps moventa, voilà, qui s'adapta tostemps au lòc, qui s'adapta tostemps a l'esperit de çò qu'es au moment on es, ací e adara. Voilà, saps? Donc, qu'as aqueth bagatge, mès tanben que, ben, qu'as hèra d'informacions, qu'as hèra d'influéncias, e donc que'n hès d'aqueste bagatge? Voilà. Que'm disèvas totara, que'm parlavas deu duo CXK, Courtial X Kogan, donc que son un duo de rock stoner, ben, eths, voilà, qu'an ua responsa a aquesta question. Que hèn d'aqueth bagatge que son estats transmetuts, e ben, que'n hèn un rock stoner, l'influéncia d'aqueths dus tipes, qu'ei ua influéncia rock, dab riffs violents, dab, voilà, dab un hons rock iper present, mès tanben, ben, Paulin, qui a la lenga mairana, la lenga occitana mairana, e qu'ei iper rara, ben, Paulin que s'ei dit, ah ben, jo que voi har stoner rock, pr'amor qu'ei la mia cultura tanben, qu'escoti aquò, mès, ben, tanben qu'ei aquesta lenga, qu'ei aqueste repertòri, e que'm voi har quauquarren dab las mias influéncias. E ben, que vai lo duo CXK, voilà. Alara, aquel projècte es un pauc nòu, perque ieu soi guitarrista, donc ai fach mai d'un projècte dins rock e tot, e mai ai pas jamai fach mon projècte a ieu de cantaire, ai acompanhat molt de monde, per exemple, acompanhi Alidé Sans, qu'es una cantaira aranesa, e quand ai volgut començar de far mon projècte de vertadièrament m'exprimar ieu en tant que cantaire, l'occitan a estat una evidéncia per ieu, e ma cultura musicala que m'agrada lo mai de far ieu es lo rock, donc soi anat quèrre çò que èra, es una origina familiala, es mon paire que, mon paire m'a pas jamai parlat francés, e donc mon paire qu'es estat musician tanben, qu'a fach de cançons, qu'a fach d'espectacles, Jean-Louis Courtial, e donc aquí es aquò. Quand ai volgut ieu començar de far quicòm, m'exprimar davant un micrò, ai volgut far lo punt sus qué vòli dire, qui soi, e lo mixatge entre musica tradicionala e musica rock a estat coma una evidéncia per ieu. Donc, ieu ai estudiat la guitarra classica al conservatòri, aquò, soi professor de guitarra classica, e ai fach mai d'un grop e mai d'un projècte. Mès, per exemple, donc, coma disiá tot ara, ai jogat dins mai d'un grop rock, e quand es vengut lo moment de far lo miu, èra de o far aquel, donc, Escorchar d'Escolana. Lo principi es que sèm dos, una bateria e una guitarra. Partissèm del collectatge vertadièr, del collectatge que trobem, que nos agrada e tot, e trabalham sul ritme, gardam totas las paraulas coma son, per donar coma la nòstra lectura d'aquesta musica, donc amb, plan segur, de destruccion de estructura, de tot aquò, mès partir de quicòm que finalament, en California, la tradicion es lo rock and roll, vòli dire, la musica es dins la tradicion. Aquí, la nòstra, es que, de tot biais, lo principi es la musica de trance, coma se ditz. Es a dire que la musica tradicionala es una musica de trance, la musica rock es una musica de trance, donc mesclar los dos es bravament facil. Moi, j'ai été élevé au rock. J'ai écouté, on m'a mis du Led Zeppelin dans le biberon dès que je suis tout gamin, depuis tout gamin. Voilà, c'est ça, quoi. J'ai été élevé à ça, je suis un rocker, vraiment. Et après, j'ai étudié beaucoup, j'ai fait des études de musique, j'ai appris le jazz, j'ai appris plein de choses, j'ai fait le conservatoire, des écoles à Toulouse, tout ça, qui m'ont beaucoup appris aussi. Et voilà, donc moi, je viens vraiment de ce milieu-là. Du coup, je suis d'autant plus à l'aise dans un... C'est peut-être le truc que j'apporte moi. Vu que je suis pas dans ce milieu occitan, là, moi, j'apporte ma frappe et mon jeu, un peu de rocker, quoi. C'est grâce à Paulin que j'ai rencontré, j'ai atterri dans ce milieu-là. On se connaît depuis très longtemps, on joue depuis très longtemps ensemble, dans différents projets musicaux. Et un jour, il me dit : « Ouais, j'ai envie de monter un duo, l'occitan, c'est vraiment, il faut que je fasse un truc en occitan, vraiment, c'est important pour moi, tout ça, et est-ce que tu veux faire partie de ça ? » Forcément, j'ai dit oui tout de suite, parce que j'étais intéressé aussi, j'y connaissais rien du tout à la culture occitane, vraiment pas, et du coup, ça m'intéressait de jouer avec lui et d'en apprendre plus sur la culture occitane. Bah, c'est au niveau des textes, et des textes qu'on reprend, c'est Paulin qui écrit, c'est Paulin qui les a choisis. C'est un peu collectif, c'est Paulin, il arrive, il dit : « Ah, regarde, j'ai trouvé un riff qui tâche, qui a l'air bien », et je le rejoins et on travaille, on compose ensemble comme ça. Peu, j'essaye de rajouter, moi, un petit côté électro avec mon pad pour envoyer des sons un peu électroniques. Paulin aussi, il a des effets sur sa voix, tout ça, et on essaie de moderniser un peu tout ça, ouais. Voilà, donc qu'ei ua responsa ad aquò, qu'ei ua responsa d'aquest ondrat, ben, sap pas on va, saps d'on vien, a priori, e tu que'n hès, voilà. E per nosautes, aqueth esperit dens la programacion, mès tanben dens los autes domanis de las comissions de Carnaval, qu'ei au còr deu questionament. E donc que hasom, ben, creacions de bal, augan que i avó quate musicaires qui tribalhèn amassas a la debuta de la setmana de Carnaval. Aquesta creacion, per jo, que i a 3 ans que hèm aquò, e qu'èi pres consciéncia augan qu'èra, per jo, qu'ei un deus elements clau de l'esperit que volem har passar au public de Carnaval. Aquesta creacion qu'ei tribalhar, que vienen de territòri culturau hèra, hèra marcats. Augan qu'avèvam un brasilian, Léo Correia, a la rabeca, qu'ei violon brasilian, e a la votz. Qu'avèvam Noélie Nioulou, qu'ei ua violoncellista e violonaire que vien de Borgonha, mes que hè un repertòri d'Auvèrnha. Qu'avèvam un batador breton, donc hèra influençat per la Bretanha, e qu'avèvam un violonista cantaire, Camille Rebaud, qui vien de Gasconha. Jo qu'èi pres consciéncia, augan, que volem har passar, qu'ei lo hèit de s'encontrar, saps? Que vienes de n'impòrta quau endret de la planeta, voilà, bon, voilà, aquiu qu'ei lo territòri de la França, e, enfin, que i a lo Brasil, totun, que vienetz, ben, de n'impòrta quau endret de la planeta, que pòts har dançar, que't pòts encontrar, que pòt i aver ponts tà ligar las gents amassas, saps? E donc, ben, aquesta creacion bal, qu'ei aqueth tanben que representa, qu'amuisha çò que volem har, qu'ei un esperit d'obertura, de s'encontrar. N'ei pas grèu d'aver quauqu'un qui vien de luenh, que pòt i aver ua riquesa en aquò, sonque en batalar dab eths, sonque en parlar dab eths, e Carnaval qu'ei aqueth endret d'encontre de tot aquò, saps? E que i age ua creacion bal a Carnaval, per jo qu'ei pertinent, voilà. Eu mesmo cortei o pau, eu mesmo fiz a gamela. Eu mesmo cortei o pau, eu mesmo fiz a gamela. Eu mesmo arrumei a moça, eu mesmo casei com ela. Eu mesmo arrumei a moça, eu mesmo casei com Eita, baile bonito, vamos embora! Cobra verde não me morda, que aqui não tem curador. Cobra verde não me morda, que aqui não tem curador. Nos braços de uma morena eu morri, não sinto a dor. Nos braços de uma morena eu morri, não sinto a dor. Donc, que i avèva aquesta creacion bal desempuish la debuta, desempuish 3 ans. Que i avè, quan apitèm aqueth navèth CA, que decidim de har ua creacion tanben scenografia, de decorar tot lo lòc, saps, l'endret. La purmèra edicion qu'èra au Hedàs, la purmèra edicion, i a 3 ans, la purmèra edicion qu'èra au Hedàs, e donc que decidim de decorar, d'arcuélher las gents qui volèvan har carnaval dens un endret on, ben, dejà carnaval qu'èra marcat, lo territòri de carnaval qu'èra marcat, saps? E donc que decidim de tribalhar dab un collectiu qui s'apèra La Rotule, qui vien d'Olòt, voilà, qui son artistas plasticians dab qui avèm dejà tribalhat dens la Fête du Bois a Luc de Bearn, dens un aute hestenau que hasom a Pauquèi tanben, donc que hasèvan scenografia de tot lo lòc, voilà, tà hicar las gents dens un cadre hestiu. Voilà, e tanben tà'us har, ben, drin saunejar, saps? E lo cahier des charges de La Rotule qu'èra de tribalhar suu panteon, sus personatges tradicionaus de carnaval. Donc, que hasèvan ua scenografia a l'encòp dab lutz, dab videoprojeccions, dab mobilièrs tà batalar, tà béver, tà minjar un còp. E tanben que hasèvan gigants qui estón apitats, ben, au Hedàs. Donc, aquesta creacion tanben. E la darrèra creacion que decidim d'apitar, qu'èra ua creacion dab ua companhia, Jour de Fête, qui vien de Baiona e qui hè teatre. voilà, que son professionaus deu teatre, be tà tribalhar tot çò qui ei deu procès, qui ei un moment deus importants de Carnaval, voilà, un moment on los paulins qu'atenen lo jutjament de Sent Pançard, be pr'amor qu'ei ua liberacion de la paraula, saps? Que pòts har, be, qu'ei Carnaval. Donc que pòts díser tots los chepics de l'annada, que las pòts díser si vòs. Voilà. Donc, le Jour de Fête qu'a tribalhat suu procès, voilà, desempuish dus ans adara, desempuish dus edicions. E tanben la scenografia de la sèga, voilà. Ben, qu'ei a puish près tot. Çò que volèvi díser lo darrèr d'aquerò, enfin, en fait, après que podem entrar dens la programacion d'augan, qu'èm, ben, dens la comission pròg que tribalham, donc, dab aqueth base d'estat d'esperit que definim a la debuta, on apitam lo CA. Mès tanben dab las nostas influéncias, voilà, que i a dus, donc, jo e un aute, Romain Baudouin, qui son mei especialistas en musica tradicionau, donc que podem trobar dens lo noste hialat d'amics, pr'amor, ben, que viatjam hèra dab la musica, dab çò que hèm a l'annada, que vedem hèra de monde, hèra de monde deus interessants, e donc que podem estar un drin mei expèrts, dab totas las verguetas, suu costat, ben, programacion de bal, programacion deu dissabte, saps? Après que i a lo Fred Lafabrie, qui a un hèra bon punt de vista sus globau e suu costat musicas actuau, mès tanben sus l'electro, tanben, qu'a ua gran influéncia de l'electro. Qu'i a lo Christophe Péry, qui a un hialat deus enòrmes sus tot çò qui ei de las fanfaras, eth qu'ei lo son dequerò, saps? Qu'a ua cultura fanfara, banda, qu'a hèra d'amics qui jògan dens granas, petitas, mejanas formacions de fanfara. E donc, cadun, çò qui voi díser, qu'ei que cadun que tròba la sua foncion. E augan que tribalhem tà la programacion deu divés ser, que tribalhem dab las Centrifugeuses, dab Vanessa Cac, tà apitar la serada deu divés. Pr'amor la serada deu divés que la volem accentuada sus la musicas actuau, las musicas actuaus, mès qu'avem limitas e que se n'encontram qu'avem limitas, jo qu'èi limita en musica actuau, ne sèi pas tròp çò qui's hè adara, qu'ei la mea opinion, lo me avís, mès ne soi pas tròp forçadament au corrent de tot, deus grops qui tornan actuaument, etcetèra. E donc, Vanessa, era, dab las Centrifugeuses, que hasèvam, que hasom ua collaboracion, ua coproduccion sus aquesta serada, ben, qu'a ua bona vision, qu'ei la soa, era, qu'ei la capdau de las Centrifugeuses, qu'ei ua sala a Pau, sus la fac de Pau. E era qu'ei lo son mestierau. Donc, ben, qu'a ua vision de çò qui cau, de çò que's pòt har, de çò qui ne's pòt pas har, voilà, en tot arrespectar lo cahier des charges, enqüèra un còp, lo cahier des charges que ne sèi pas díser, deu carnaval, voilà, en tot arrespectar l'esperit de carnaval. Et ce soir, on est très honorés d'être ici à Pau pour le carnaval béarnais. Alors, pour commencer, on va voyager un petit peu et on va chanter. Ça vous dit ? On chante un peu ? Allez. Tout le monde. as ton charabia, me parle pas, innocent, capta la moitié des mots. La maestra de demagogia, me la fuego a talon de bois, basta quiproquo e tota l'armada. Tout le monde ! On n'entend rien du tout. Maestro Yugani, romancièr de Catalonha. Les choses de la vida, n'i a pas vu moia, ne me quitte pas. Porque te quiero, mi hermosa draguita. Yo necesito, y a pas besoin de tout ça. Tiki, tiki, tiki. Pas besoin de retorica, alfabet, gramatica, referéncia, cantèra, marinèra.